Ити күнүнэн күндү доҕоттор. Икки тыһынча сүүрбэт үөт сылга саҕаланыыҕыттан бүтүөр дылы элбэх үбүлэйдэр буолаллар. Олунньу сүүрбэ үс күнүгэр биһиги бары билэр таптыыр народной сурьяаччыбыт Семен Андреевич Попов Семен тумат аҕу уон сааһын туолбута. Оттон билэрги курдук кини литературный критик, публицист, журналыст, толбааччы, Саха Республикатын литературатын, культуратын үтүөлээх үлэһитэ, булуҥ уонна чурапчы улустарын бочуоттаах гражданина Юнускай аатынан сударыстваннай премия лауреата ити таһынан ил түмэн Афанасий Петрович Илларионов аатынан эмиэ Николай Егорович Мординов аммаччыгыын аатынан эмиэ сударыстваннай премиялар лауреата ити таһынан чурапчыттан эмиэ кини Эрели Кристин аатынан премия лауреата буолар. Семен туматы кытта кэпсэппит билбит кини суруйуларын аахпыт дьоннор бары билэргип буулуо кини сери сылын оҕото хоту сир кылаан уһугар тумат нэһилиэгэр саҕастыыр бөһүөлэгэр Анна Никитична уонна Андрей Фомич Поповтар диэн балыксы Тучутау дие кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Иэлээх аҕатын туһунан сүрдээх уяннык сурьяар хайдах көрөбүтүн хайдах улааппытын итиччэраах сиргэ хайдах оҕо сааһа ааспытын туһунан кыахсыбыллаах кэпсээннэрдээх. Онтон киһи уйадытара кини быыкаайык эрдэҕинэ ийэтэ кинини иэдээннээх долгуннаах буурга түһэн долгуннаах кэмҥэ ийэтэ барахсан кинини быыһаабытын туһунан эмиэ киһини эрэ уйадытар гына суруйбута. Дьэ бу үөһэттэн көрөөбүт күн сирин көрбүт сирин көстүүтэ. Семен тумат төрүттэрэ бэйэтэ чинчийэр элбэх материалы булбут киһи буолан бу төрүттэрин маннык оҥотторбут. Бу эһитинэн Фома Ефремович Попов өттүнэн төрүттэрэ. Төһө даҕаны дойдуутуттан ыраах сиргэ төрөөтөр кини чурапчыга хаалбыт аймактарын барыларын билэр, ол туһунан иэлээх аҕата кэпсииллэр эбит. Холобура мин аҕам Андрей Фомич Попов ийэтэ лингвист Семен Андреевич Новгородов бииргэ төрөөбүт этиэ Анна Андреевна Попова Новгородова этэ. Киниттэн балыс Матрена баара. Самай улаханнара Иннокентий Попов этэ. Аҕам кини балта Матрена даҕаны оҕолоругар тайдарын Новгородовтар ааттарын биэрбиттэрэ. Ол курдук кинилэри ытыктыыллара. Мин олунну ыйга төрүөн Семен Новгородов аатынан Семен диэн сүрэхтэммиппин. Билэрги курдук олунну 13 күнүгэр Семен Новгородов төрөөбүт күнэ ити күн биһиги төрөөбүт күммит тылбыт күнүн хайаан да сылаайы бэбиэтиибит. Бу картыскалар бааллар Семен Андреевич Новгородов аҕата Андрей Александрович сиэтэ Анна Николаевна уоллара Андрей турар күтүөттэрэ Фома Попов. Бу Новгородовтарын кини утумнаахтык үөрэппитэ оттон оҕурдаҕыттан бу Семен Андреевич аатын билэн улааттаҕа дии. Уонна наһа уһуннук көрдөөн соҕутах кыыһын Еленаны булан быста салгаммыт аймактарын булаттаан киниге хуруйан икки тыһынча уон сыллаахха Новгородов аатынан премияны кэниэхэ анаабыттара. Көрөргү курдук банна хоруллубутунан бу киниге обложката уонна эбиитин бу кини тугу хуруйбутун Новгородовтар тустарынан суруйбутун
туһунан сурьяаһын. Семен Андреевич Андрей диэн наһа таптыыр бииргэ турабыттааҕата ол туһунан эмиэ бу Семен тумат көрдөөн ытыллыбы тох диэн кинигэ таһааттаран турар. Аны Семен Андреевич соҕотах кыыһын «Теперь вот они живут в душе» диэн бу Елена Семеновна туһунан эмиэ кинигэлээх. Ити кинигэлэрин оттон билигин ханна даҕаны атыыга киһи булбат библиотекаға эрэ булан ааҕыахха билиэххэ сөп. Бу Семен Новгородов төрөбүт өскәбит оҕо сылдьан сүүрбүк көппүт чуарайытыттан документальный кинени устубут бөлөк. Онно билэн турар Семен Андреевич самай активный кыттыыны ыллаҕа дии. Бу 2016 ыллааҕы хартыската. Бу кинени устуу кэме. Ана аҕатынан чугас аймаҕа Евдокия Кентьевна Кортина буолар профессор тылыырахтааҕа. Бу кини туһунан эмиэ кинигетин Семен тумат суруйбута. Онон кини төрдүн уһун олох учугайдык билер эрэ буолбатаах комуян түмэн бу маннык дьоҥҥо нуугу лэһиттеригэр барытыгар туһалаах кинигэлэр таһаартыыр. Олобура Василий Егоров тумарса кини туһунан Семен тумат туруптуттан төрүttäэх сурьяачылар нэһилиэстибэлэрин ийэтитэр уһулуччу улахан оҥолоохтен билэтээбиттэх аҥардас таһаартарбыт, киирии тылларын суруйбут, комуйан оҥорбут кинигэлэрин ахсаана уонтан таҕыстар. Тумат үтүүтүн оҥотун билигин ситэ сыаналаабатахпыт иннигэр кэлэҥҥи колониядар курук махталынан ахтыахтара диэн. Тэ бу манна көрөргү курдук бу статьяларыгар да баар анал киниге да таһаарбыта кини эмиэ биир дойдулаагын бойун сурьяаччы Алексей Бродников туһунан айылгы туоналаах сурьяаччы дэлбит суола да диэн аны эккирэтэ сылдьан үөрэтэр кинигетон комуяр киһибит краевед, этнограф, фольклорист Савин олоҕун туһунан уочарка аны Платон Алексеевич Оюнскай атынан эмиэ государственный премия лауреата Павлов туһунан кинигете бу кинигенлэрэ биһиги барытын туһанабыт үлэбитигэр. Тэ уонна бу даланы кини олох учуйдук билэр киһитэ кини туһунан суруйбута эмиэ элбэх Эрилик Кристина Алексей Бродникова бу саха сурьяачылара оҕолорго диэн сиэрийэҕэ бу маннык бэлэмнээн таһааттарбыта. Бу эмиэ хаартыска Андрей Попов оҕо кутоҕун олорор диэн, Сеня Попов алтыс оҕоннон олорор. Олох аҕыйах хаартыската хаалбытын кини сым курдук тутан бу илдьэ сылдьар. Бу Поповтар. Ийэтэ аҕата бииргэ төрөөбүттэрэ саҕастыыр олохтоохторо олороллор Андрей Фомич, Федот Гоголев, тураллар Иннокентий Атикасов, Кирилл Шумилов бу биэһэн үс сыл эргин диэн кини белетээбит. Аҕата Андрей Фомич икки генералы уонна партия булуннааҕы комитетин бастакы секретаря Бурдыллины кытары диэн бу биэһэн тоҕус сыллаахха. Булуннар төрүктара балыктааһын диэн бу хаартыскан эмиэ үчүгэй бэйэтик бэйэтэ илдьэ сылдьар киһитин аатын эмиэ үчүгэйдик билэр төһөнү баҕарар кэпсиэн чөп. Оскуолаҕа киирбитин туһунан бу кул сугэһэрдээх түһүүргэ диэн аҕата өлбүтүн кэнниттэ манна үөрэнэ тахсыбыт. Дойдубар күн тахсыбыт дьоһуннаах үөрүү көтүү, көҥүллүк тыынна туннарабыт күлүмэх сардаҥаны күөттүү диэн.
Дебо куту дойдутун ыһырдаан актар Семен Андреевич быйыл табылынаҕына бара сылдьыахтаах. Онно киһини күүтэллэр, өйдүүллэр. Бу хартыс кэтигэр бэйэтэ быһаарбытынан бу сиргэ Поповтар алты уон икки сыллардаахха иҥэлэринэн олоро сылдьыбыт кыракай диэлэрэ баара диэн күһүүр. Быкки тыһынча уон биэр сыллаах хартыска иҥэтинээн тиксии пуордугар муоро хомота уон сыллаахха. Онно бу алампаартыгынан сурьяачылары кытта хэдьибыта олонна те өйдөбүнүк тааска түспүттэрэ бу саамай тапсан бииргэ үлэлээбит үлэлиир дьонноро Урсон, Наталья Ивановна, Оюку Харитонов, уонна Семен тумат. Оту дойдутун наһаа ахтар буолан кини элбэҕи хуруйар. Оту үөскээбит буоламмын ол дойду күн уаттаах элгээннэрин дохсон тыаллартан өрүтэ түллэр долгуннардаах үөстерин көтөрүн сүүрэрин хопто кус хаас саҥатын лаптыптар муораларын тыйыс уонна кэрэ көстүүлэрин олору барытын сүрэхтэринэн быардарынан ылыммыт. Тыынчы 906-12 сылтан быыкап туҥуска тиэн олохсуйбут өтөрдөөҕүтэ саҕастыыр олохтоохтора дуо дэтэн тигинээн таҥнан олорбут тумат нэһилиэгин дьонун сиргэтин туох толустук суохтуубун аттабын буолах илэ дьахчы кини бу хоту дойдутун санаатаҕына куолаһа титирэскээн да ылааччы. Дьэ уонна оҕо сааһын суруйбут кинигэлэрэ бу оҕолор сүрдээҕин сөбүлээн ааҕар кинигэлэрэ. Бу кинигэлэри өссө киннэргэ кэпсиэххэ наада айылҕаны харыстааһын, оҕо айылҕаны кытта алтыһыытыын туһунан. Кинини хоту дойду сээркээн чэһэ нийтэ диэн ааттыыллар. Дьолго бу кинигэлэрэ нууччалыы имиэ тулбаастанан тахсыбыттара. Бу аны номох уонна дьылга диэн бу үһүйээн киһи дьылгата үһүйээн диэн ааттаах кинигэтигэр кини ийэтин эмиэ наһаа махтанан истинник суруйар былыргы кэпсээннэри номохтору үһүйээннэри истэрбин олус сөбүлүүбүн ол арааһа иҥэбин аанна китистаны кытары чекимнээҕэ буолуу диэн саныыбын диэн. Олаата кырар даҕыттан бу төрөппүттэрин кэпсээннэрин сэһэннэрин истэн сураҕар быарыгар илдьэ сылдьар буолан бу маннык кинигэлэри хуруйар уонна бу маннык төрөөбүт дойдутугар даҕаны төрүттэрин дойдутугар даҕаны олох наһаа истиҥ сыһыаннаах. Иҥитин туһунан ахтыы бу биһиги эҥи күнүгэр ыыппыт биир тэрээһэммит, онно бэйэбит бу саха остуулугар иҥэ остуолун тэрийбиппит уонна хас биирдии суруйааччы кэлэн наһаа үчүгэйдик истиҥник иҥэлэрин туһунан ахтыбыттара көрөргү курдук бары кинигэлээхтээр, тэтирээттээхтээр, итиннэ иҥэлэрин бу урсун даҕаны тумат даҕаны иҥэлэрэ сүрдээх талааннаах дьоннор, ону хаартыскаларын илдьэ кэлбиттэритэ уонна иҥэлэрэ киннэргэ суруйбут суруктарын оннооҕор айбыт коһооннорун бу манна биһиги биирбит эрээммит эмиэ Иван Гаврилевич Ньулуна болорор эмиэ олох бэйэтэ үһүйээн курдук иҥэлээх Анна Васильевна алаадьы сиэн үүттээх чэйиһэн маннык чэ сылабаараттыгар олорон иэлэрин туһунан кэпсээбиттэрэ бу тэрээһэммитин биһиги бэйэбит даҕаны хайдаҕара уйа-дыйа ахтан ааһабыт. Турапчы орто скуолатын тыһынча 906-10 сыллаахха бүтэрбитэ. Уонна бу ахтан аһарбыттаах кочегар, карабол, курууссут, радист, монтёр, дизелист идилэринэн мин буһуу хатыы оскуолатын ааспытым инники олохпор улаханнык туһалаабыта диэн. Өссө биир хоһоонугар үчүгэйиэн сэргилээх баара бары көлүөнэ көрсөн ааһара диэн хайдах курдук бу аҕыйах тылынан элбэҕи эппит Семен тумат саамай эмиэ актар саныыр
үөрэммит кыһата университет. Де бу манна биир кэмни үөрэммит тоҕотторо учуталлара. Аны бу дьоннор ити актыыларын аахпыт өйдөөн көрдүккүп пуулуа. Де бу үгүстэрэ кини актыыларын кэптээннэрин геройдара. Наһаа чугайдык дьон туһунан сурьяр, наһаа чугай актыылары оҥорор. Ити киһиэхэрэ бэриллибэт талаан, итинник аҕыйах киһи баар буолар. Биһи оннук сурьяачыларбытын сүрдээҕин ытыктыыбыт. Де уонна эдэр саастан арахсыспат доҕоттора. Ханна да ыһырыттахтарына үһүөн түспэх хаартыскалара куруук баар. Семен Тумат, Павел Николаевич Харитонов, Бойко, онна Николай Егорович Винокуров, Урсун. Николай Егорович Туматын туһунан маннык этен аһарбыт. Семен Тумат аатын төрдүгэр баар үтүмэт үлэн тэрийэ ая сылдьар. Бэйэтин осуттан тахса кинигэтин чаҥааччыта уонча атын сурьяачылар кинигэлэрин хомуйан оҥорбут үтүөлээх оҥолоох. Кини нэһилиэгин аатын ылынаргар учуутала Вениамин Миронов поэт сүбэлээбит диэн. Онон дьэ ити төрөөбүт сиринэн кини псевдоним оҥостон Семен Тумат диэн ааттан ыһыртаҕа. Оттон ойуку Семен Тумат айымньылара ааҕааччылар уонна критиктер кырахсыбылларын ылбыт киэҥник биллэр сурьяаччы буолла. Биһиги көлүөнэ сурьяачылартан литератураҕа дьулурҕатык киирбит, уонна дьулурҕатык үлэлии сылдьар аҕыйах дьон баар буоллахтарына олортон билдьэстэринэн мин кинини ааттыах этим диэбитэ Павел Харитонов ойуку. Дьиэһитинник Семен Тумат ити бииргэ үөрэммит ол кэмтэн доҕордоспут доҕоттора кинини билэр хам буоллахтара дии. Онон университетке бу үөрэнэ сылдьан хоһооннара тахсыбыта Якутский университет диэн хаһыакка. Аны биитин Семен Тумат тылларыгар оччолортон ырыалар айыллан ыччат таптаан оллар ырыалара буолбуттара. Аны бу эмиэ биир дьикти кини дьоҕурун уонна дойдутугар, дьонугар сэргэтигэр, саха литературатыгар тапталын арылыччы көрдөрөр дипломный үлэтэ, дьон дьаҥылы поэт уонна тылбааччыт диэн. Этте уон ыссуллаахха бу мантыгатын олох таҕылхайдык көмүскээбитэ. Онна ол көмүскээбитинэн онон эрэ хаалбатаҕа бу үлэтин кини билигин даҕаны салдыы сылдьар. Быыл дьон дьаҥылы эмиэ өрөгөйдөөх юбилейа. Онна кэлэн таҕылхай актыыны оҥоруо диэн кэтэһэбит. Бэйэтэ эмиэ хайаан да кэлэбин диэн кэринэ сылдьар. Аны бу бииргэ үөрэммит дьоннор сүрдээх үчүгэйдик көрсөллөр. Аны көрсөллөр эрэ диэн буолбатах дьэ бу манна көрдөххө бииргэ үөрэммиттэр бары чаҕылхай дьоннор. Тобу хаартысканы көрөн билэр дьоҥҥутун да билбиккип билэр буоллаххыт дии. Василий Васильевич Илларионов да буоллур. Бу ааттара бу баар. Николай Брызгалов биллэр көстөр Россияга үлэлээх педагог. Гаврил Филиппов, Василий Илларионов наука доктордара, Елисей Евлев, эмиэ педнаука кандидата, Раиса Захарова, Национальный архив отделын себедисея, Василий Бочков, Басяк, учутал, поэт, Егор Неймохов, народный учутал, Семен Тумат, народный учутал. Дебу маннык бииргэ үөрэнэн бэйэлэрин өйдүһэн, ыйынчан, билиҥээҥҥи дылы доҕордоһо сылдьар дьоннор буоллаҕа дии. Аны үөрэҕин битерэн баран сүрдээх үчүгэй актыылардаах литературный музейга, олаата биһи музей билигэр үлэҕэ киирбитин туһунан суруйулардаах, онно кинини хайдах көрсүбүттэрин, хайдах үлэҕэ ылбыттарын кини уонна куруутун эһиги билэҕит туо диэн биһигини күлээччи биһи билбэп булуохпут дэ билэбит. Кини биһиэхэ бастакы научный үлэһит, кини нэне
Иван Данилов үлэлиһити бута окунан баран аҕыйаҕа үйга оттон бу семен тумат биһиэҕэ дьэ бу манна киирэн хастаһыл үлэлээбитэ уонна үлэлээбити эрэ буулуота наһаа чуйдук үлэлээбитэ дьэ уонна куруутун этэр бу музейга үлэлииһитдьэн тыл литература уонна история институтун национальный архив фондаларын литератураға сыгырнааҕа түн чинчиитин саҕалаабыта диэн чинчиер үлэҕэ бу музейга үлэлииһитдьэн үөрэммитим диэн кини суорун омоллоону даҕаны Василий Андреевич Паратодяхновы даҕаны ахтар тетто биир саҕылхайа диэн бу манна үлэлииһитдьэн бу турунан турун көрдөөн отчет булан Максим Кирович Амосов отчетун булан онтугатынан сирдетен биһиги өксөкүлээх өлөксөй бүт көмүллүбүт сирин буларга онтугата төрүт буолбута уонна архивка өлөлээһэн сурьяаччы тыыныгар чугаһааһын киһиэхэ элбэҕэ диэрэр диэн үчүйбээтик эппитэ баар бу өксөкүлээх көмүллэһэтэр сиригэр Москваға Даниловскай монастырга картискаат испит түгэннэрэ сурьяачыларын кытта музей үлэһиттэрэ оччоттон баччаҕа дылы сүрдээх иллээхтик бэйэлэригэр көмүлөсүөн үлэлииллэр олобура манна Евдокия Ивановна Протодяхнованы кытта бу экспонаттары регистрациялар кемнеригэр картискаат испиттэр манна иистенер буоллахха иистенэн спектакль туруорар буоллахха ону туруоран музей үлэһиттэрэ оннук бэйэлэрэ төрүттэмми тугастаахтар ким даҕаны туора турбат ким сатыырынан ким кыайарынан бу музейга үлэлээбит түгэннэрэ балаҕаҥҥа сеттуом диэс сыллаахта бэсиигэр улахан тэрээһин буолбута лучча литературатын уонна искусствотун күннэрэ уона биһи музейбит олох арыллыаҕыттан литературалар тоҕортоһуулара норуоттар тоҕортоһуулара диэн тибииһинэн ыытыллыбыта ити проект билигин даҕаны үлэлии турар уонна ити проекттын үчэйдик үлэлэтэрбит иһин Россия холобура сурьяачыларын союуһа даҕаны билэр дэлэҕэ даҕаны биэһэн сылдаах иибилэйбитигэр кыһыл күмүс мэтээлинэн наҕарааталыа дуо бу моҕол ураһабыт аттыгар эмиэ ити кэмҥэ аны саас боллун сайын буоллум музейга субботник буоллун холобура коммунистическай субботниккэҥҥин сурьяачылар барахсаттар бары кэлэллэри бит кырдьаҕастар сэһэн сэһэр дии аралдьыйа арый оттон сэҥэлээхтэр курдьахтарын сукпутунан кэлэллэри бит ол хартыскалара бааллар өссө киинэлээх этибит аны бу тыынча 960 сылга киирбит отто бары билэр таас диэбит киирэригэр дьэ бу манна Семен тумат элбэхтик сүүрбүтэ көппүтэ ол туһунан эмиэ ити ыстатыытыгар ахтыытыгар үчүөйбээти куруйбут этэ биһи музейбы бастакы себедиссэйэ сурьяаччы Василий Андреевич Протодяхнов булантай эмиэ бу кини туһунан суруйбутун Семен тумат наһаа мактанар кини сүрдээх сайаҕас билиэн көрүөн баҕалаах сорутайгы толоругас кэлиитэ барыыта сылбырга үлэҕэ сыстаҕа суол буола биэрбитэ диэн буруот аһаарынан дьоҥҥо сэргэҕэ биллэн массовая информация эйкетигэр ахтыллар буолан барбыппыт диэн дьэ бу музей урукку экспозицията Семен Андреевич манна элбэхтик сылдьар сүбэлиир даҕаны кэпсиир да тирээһиннэрбитигэр да кыттар
Эһиги истиҥ мин сэһэрдиим, наһаа чугай яаттааххинигэ манна төрдүн уухун терапевттерин үөрэммит үлэлээбит сылларын туһунан кэпсээбит кинигэтэ бу биһиги били настольный кинигэбит, эйгэ тардыыта диэн курдөөһүннэра булуулара, рецензиялара күрэх көрдөбүлүнэн диэн эмиэ дьэ бу биһиги курук туттар кинигэлэрбит. Олох бу кинигэлэрбит холобура уот сэби кэпсэтэр тылынан диэн манна буойун сурьяачыгар олохторун айанньыларын утумнахты үөрэппитэ, онно ол сурьяачылар союзтарын чилэни буолан маасэригэ ыҥырыллыбытары дьоннор буолбатах, ити таһынан бии сурьяачыларбыт студенный сирдьэр оҕолорго сүрдээҕин эрэммит, чаҕылхай сурьяачы паят буолуохтара диэбит сэриигэ баран сэри толоонугор октубут эдэркээн дьоннор тустарынан сэмэн тумат эмиэ хуруйбута bii ититэн сирдитэммит эмиэ тэрээһиннэрбитигэр туттабыт. Онтон дьэ эдэр коммуниска дэ үлэлиир чурапчы уһун саҥа олох хаһыатыгар Маарыкчаан телерадиостудияҕа чолбон сурунал га үлэлээбитэ. Бу эдэр коммунист хаһыат малаһаларыттан бастакы репортажтар, новеллалар, дьэ бу бастакы хуруйуулара дьэ бу манна тахсыбыттара эдэр коммуниска. Бу чурапчы саҥа олох хаһыат кабииргэ үлэлээбит дьоно. Онно республика Үрдүкү Советин депутаты Климент Егорович Иванов кэлэһилдьибит кэмэ. Сахан орутун уу суран литературатын төрүттеспит, кини атаҕар туруутугар көмөлөспүт, сурунаалааххыт туу диэн ыйыттахтарына күн туттуулаахтык чолбон сурунаал баар диэҕ этим диэн сэмэн тумат этэр. Бу чолбоннор утон биһиги оҕо хааспытыттан кини хотугу хулус кырдьык литератураҕа туох саҥа баарын барытын бу сурнаалтан билэретибит, онон саха киһитэ сахалыы ааҕар саҕалыы литератураны билэр киһи бу сурнаалга кырдьык бары даҕаны макталбыт улахан. Сүрдээх эйэлээх кэлликтиип Михаил Ефимовый кытта көрсүөллэр. Бу дьоннорго биһиги тэрээһиннэри ыйыппыппыт, өссө ыйытыахпыт. Быйыл өссө хас да юбилей баар. Эмиэ чолбоҥҥу үлэлээбит дьоннор. Петр Абакумап, Саба Тарасап, дьэ бу бэтэрээннэр. Бу биһи балаҕыммытыгар көрсүһүү. Эссэп биттээхмин санаабар чолбон сурунаал сахан оротун чулуу интеллигенциятын үтүөҕэ дьулуурун өйөөбүт, уонна кини историческай кырдьыгын булунуутугар сүнкэн суолталаах көмөнү оҥорбут сурунаалынан буолар диэн. Бу сурунаалын туһунан дьэ олох самай үрдүк, самай сырдык санаалаах Семен Андреевич. Бу чолбон сурунаал сэтте уон биэс сылыгар ылбыт награадалара холобура эти гражданская доблесть диэн. Аны икки тыһынча түөт сыллаахха бу Афанасий Петрович Илларионов премиэти киниэхэ анаммыта. Опсайынан Семен Андреевич ити сурьялларынан, ахталларынан литератураға бэйэт быһытынан киирбитэ, эппиппи курдук маҥнайгы хоһоннора эдэр коммунистка тахсыбыттара.
Онтон кэпсээннэр, сэһэннэр, уонна оҕолорганан хаста кинигэлэрэ тахсан барбыттара. Аны Семен Андреевич диир самай биһиги соҕорбут баар, биир да кэтэрээттин, биир да дневнигин бырахпаат, кини доҕоттора миэ тинниктэр Николай Егорович холобура оскуолаҕа сылдьыаҕыттан хоһооннорун даҕаны, бэлиэтэммит тэтэрээттэрин даҕаны сыасым курдук наһаа чуйдук тутаа сылдьар этэ, онон быыстапка да тэриллэһиддибыта, уонна ол архива барыта дьиэ кэргэним быһаарытынан Национальная библиотека фондаттар киирбитэ, онон ити түгэнинэн туһанан, онна миэ урсун айымныларынологун үөрэтэр киһи баар боллаҕына онно тиийэн билсиэххэтин сөп, бу Семен тумат маннык элбэх тэтирээттэрдээх, онтугата барыта нүөмэрдээх, олобура бастакы нүөмэрэ хоһоонноор, сырдык санаалар, ыралар диэн этиллибитин курдук студиен эрдэҕиттэн дьэ хоһооннора ырыы буолан көппүттэрэ. Икки тыһынча сыллаахха улахан долгутуулаах түгэн Платон Алексеевич Оюнскай аатынан бириэмиэ анаммыта. Уонна наһаа чугайдыбы за успехи в области якутской детской литературы и пропаганде достижений русско-якутских литературных связей диэн. Оюнскай туһунан кинэмиэ суруйулардаах, бэйэтэ көрүүлэрдээх, балиэтээһиннэрдээх. Аны икки тыһынча тоҕус сыллаахха тумат Амар Хайам Урбайыларын сахалыы саҥардыбыта, онтон Конфуций саҥардыбыта, дьэ бу туһунан хүрдээх эмиэ кини тылбаастара чаҕылхайдарын туһунан этии баар холобура Ульяна Алексеевна Винокурова кинини үрдүктүк сыаналаан турар. Издание Рубаи Омара Хайяма на якутском языке может быть оценено как многогранное и долгожданное культурное событие, влияние которого на духовно-культурную жизнь народов республики трудно переоценить. Бу кинигетигэр дьэ бу икки тыһынча тоҕус сыллаахха ЮНЕСКО-тан даҕаны бу маннык диплом ылбыт үөрүүлээх күннэрдээх. Аны Россия улахан литературнай бириэмиэтин диплома миэкиниэхэ барыллыбыта. Аны литератураны ырытааччынан эмиэ киэҥник биллэр дьэ бу ааттара баар Дейдён, Жаңылы, Оюнскай, Учутала Шестако Берчимен, Далан, Бродников, Новгородов тустарынан, аны Пушкин төрөөбүтэ 200 сааһыгар анаан Пушкин Якутия диэн кинигэни таһаарбыта эмиэ холобура киһи илиититтэн арбат, остуолуттан ыраатыннарбат кинигэлэрэ. Аны бу актыыларын маарын этем эппиппитин өссө ичиҥэтиэхпитин баҕарыллар холобура кини көрсүбүт, алтыспыт, кэпсэппит, сүбэлэппит суруйаачыларын туһунан туохта наһаа чугай актыылардаах. Бу Пушкин муна саха диэн кинигэтэ бу манна өссө библиографтары кытары наһаа чугай испиэһэк оҥотторбута ити сери туһунан суруйутугар эмиэ оннук испиэһэктээх ити олох туттар тэрээһиннэри бэлэмниир киһиэхэ туохта наһаа чугай туһалаах кинигэлэр. Бу кинигэтин презентациятыгар тоҕурунаан Николай Егорович диэн урсуннуун биһи бу кинигэбитин эмиэ остуолбутуттан ыраарбаппыт Пушкин күнүгэр бэс иһин алты күнүгэр хайаан да бу кинигэни эмиэ
саҥалы ааҕан саҥа дааннайдары булан, онон эмиэ Семен Андреевич камакталбыт улахан. Дьон дьаҥылы туһунан маарын аттан аһарбытым, быйыл өссө юбилейгэр эмиэ эрээһин ыытыахпыт. Дьон дьаҥылыга анаммыт тэрээһиннэ чурапчыга буоллуун, куоракка буоллуун дьэ бу Семен Андреевиэһэ хуох ити тэрээһиннэр ааспаттар. Бэйэ тэринэн уу суранайымньыны суруйуу, суоллааҕы билиэтээһиннээр, тылбаастар, общественной публицистической статьялар көрдөөһүннээр, синчиилэр, араас хайысхалаах түнүүлэрэ оҥоруу, аяннааһыннар, ааҕааччылардыын көрсүһүүлэр, кинигэлэри оҥоруу, мин олоҕум арахсыспат артыстарынан буолуулар диэн. Дьэ бу маны биһии көрө истэ сылдьар дьоннор олох илэ чахчы бу маннык кини сааһы мыраатта диэн олохта санааргаабат, наһа элбэх сырыылары сылдьар, быйыл юбилейдээх сылыгар эмиэ былырыын өссө хотуннан соҕурунан эмиэ элбэх сиргэ айыннаабыта. Уонна бу музейга араас тэрээһиннэргэ түгэннэрэ. Маннык хаартыскалар элбэхтэр, биһи бэйбит фондабытыгар да бар. Уонна бу слайдалары оҥорорбутугар Рустам Кажинкин эмиэ туттубут слайды оҥорбут хаартыскаларын биһиэхэ биэрэн көмүлөспүтүгэр биһи улаханнык мактанабыт. Дьэ бу Семен Андреевич ханна даһырыттын тэпсиир, быһаараар, сүбэлиир, аны дьэ бу аммаччыгыйын аатынан икки тыйынча уон сэтте хыллаакка билемиэлбыта, онну бу аҕыйах кинигэлэрин көрдөрдүбүт. Сэппитим курдук мана оҕура сөбүлээн ааҕар кинигэлэрэ, ону өссө быһааран өссө оҕолорго бу кинигэлэр тустарынан, онна кинигэлэр ааптардарын Семен туматтуһунан таксир боллар оҕолор өссө умсугуйан туран ааҕыатылар, төһөтүн тэннигэр холобура уолоҕо үөрүйэхтэрэ диэн бу холобура биир кинигэтэ ааттаах диэну саха оҕото хааныгар баар булчут буолара, балыксыт буолара. Бу эрилик эрестииҥҥэ музей үлэһиттерин кытта ити чакырга бара сылдьан түспүттэрэ наһаа астынан наһаа үөрэн кута нахан кэлбиттэр. Дьонно бу уон сэтте хыллаакка Семен тумат соруйбута баар. Сүүрбэттэн тахсы сыл буолан баран дьонноро туруорсуутунан эрилик эрестиин төрөөбүтэ сүүрбэ биэс сылынан чурапчылууһа уонна чакыр нэһилиэгэ бу премиэни сөргүттүлэр. Онон мин ситими салгааччы киһи, бөҕөргөтөөччү буоллум диэн үөрэбин долгуйабын. Бу литература үгэһин олохсутуу тэлиннэрии олус наадалаах хайыска буолар диэн. Бу премиятын тутан турар, уонна долгуйбута, үөрбүтэ, көппүтэ, астыммыта бу хаартыскаттан даҕаны көстөр. Былырыын буолбут тэрээһиннэр битигэр холобура улуура аада Гаврил Николаевич Куриловка бу эмиэ кэлэн ити истиҥ иһирэ кэпсэтиибитигэр кыттыһыһыдьар. Аны бу эмиэ ааспыт дьыл буолбута инекенти лебин нээчэс эмиэ студийный сырдьыаҕыттан сэргэлээх уоттарыгар бииргэ дьарыктан ыахтарыттан билэр доҕурдоспут сурдаах талааннаах поэта ол кинигэтэ тахсыбыта, онно кэлэн ити кэпсии турар, уонна кини туһунан эмиэ хүрдээх очугай истиҥ иһирэх ахтыылардаах манна тиэххэ наада инекенти лебиҥҥэ тэбэйэ улууһа, аймахтара, доҕотторо эмиэ бу саҥа кинигэтин бэлэмнээн
бейти білімнен іспеккенегетін оны тахардылар, оны кири тулу қаян да Семен Тумат суруйоқтаақтен, Семен Туматтан көрдөспүттеріті, оны Семен Андреевич үйіріннен суруйдаға дей. Бұ тірәхін тұхынан өссі кеге әлбәғі көптен ақтан санаана ағын сөп, наға юрулақ тағаны, құрыс тағаны түгенлер баллара. Аны биһиги музей директоры Народной судьясы Лугунап инициативатынан депутат Тумуска көрсүһүүлэр болбуттара хастагыл болла дебу манна Семен Андреевич Тумат сылайы барсар, сылайы сурьячылар тустарынан кепсетиге кыттыгар инники кепсәннер дебу манна Аллуқмас студия баран оны устар. Манна көрөргү курдук Николай Лугунаппар, Семен Тумат, Бағлай Василиев, Харыскал барақсан оны Евдокия Избекова. Бу манны гаяннан ити сиргети елдер. Бу сирбе бир сылдағы аян. Эне көрөргү курдук догордуулар сетиспитнен барбыттара Николай Егорович Урсун, Павел Николаевич Оюку, Семен Андреевич Тумат. Бу Регаллама кохаңы кохулдубут олонкада диэн бар кудайы уһугар. Николай Алексеевич онно терапевтера олорбут сирдере, онно опсайнан айыр талааннар манна элбэх киһи төрөбүтэ, улааппыта, айбыта. Онно былырын бараһыддыбыттара, бу Николай Алексеевич дьонноро олорбут диэлэригэр кыра музей курдуктарылан онно көрсүһүүлэр буолааччылар. Итинеде сурьячыларынан тустарынан истин иһирэх актыылар. Семен Тумат кэнники бу суруллубутунан биэһэнчэ уу суран айымньыны аҕы публицистскай уонна саха сурьячыларын айымньыларын түнтүт хомуруньуктарын сурьян күн сирин көрдөппүтэ, билигин өрүүтүн курдук сурьяртан илиитин араарбат, үгү сүлэбиэри сурьян уонна хомуйан кинигэ таһааттарарга билэмниир диэн. Бу үлэлиил орор түбэһиннэрэн хапска түһэрбиттэр. Бу аатырар күннүктэрэ, тетирээккэрэ, бу блокноттар тустарынан сурьячылар олох наһаа соҕон мактайан кэпсииллэр. Манна барытын декенити маарына пиппик курдук күнүн ыйын сурьяр, онно тугу хуруйбутун сурьяр, аны саамай бүтэһик тетирээттигэр өссө бэлиэтинэр эбит ханнык тетирээкка туох киирбитин. Аян тетирээттээк. Бу маннык бэлиэтинэр буолан кини суруйбутун киһи ылынаар, ханнык барар учуонай буоллун, сурьяаччы буоллун, көннөрү ааҕааччы буоллун, түрдүн уһун үөрэтэйччи буоллун дьэ кини суруйбутунан сирдэтэн элбэҕи биэхтэрин сөп. Үлэтин айынныктыра тахсыбыта, онно билэн турар дойдутун дьоно улахан көмөнө оҥороллор. Уонна дьэ бу кинигэлэрин кырдьык туохто омуна хуох ааҕааччылар эккирэтэ сылдьан атыылаһаллар.
бу Семен Андреевич өссө бэйэтин туһунан суруйууларын, ааҕааччыларын алгыстарын, ырдыыларын түмэн эмиэ маннык тэтирээттээх, онон сирдэтэн олох биэрбит алгыһа диэн наһаа чугай хомуруннугу таһааттарбыта. Наҥарааталара, кини үблэйдэрин саха иһирэ барыта белиэтиир, быйыл даҕаны элбэх тэрээһиннэр буолуулар өссө да буолуохтара, оттон биллэрин курдук үбүлээй сылы быһа барар. Бу кэргэнин кытта икки тыһынча 14 сылбаакка Хамайыах иһин билигин кини олохтон барбыта, улахан оксуу ол Семен Андреевичка ол буоллаҕа дии. Кэмма оҕолора сиэннэра бааллар. Быйылгы юбилейин Национальная библиотекаға олунню сүйбалка күнүгэр билетэн ааспыппыт. Үчүгэй баҕайы маннык öҥүрүү хурук оҥорбуттара. Быыстаппы бөҕөтө, дьон бөҕөтө. Онтон тыл төрөбүт тылбыт күнүгэр, олунню 13 күнүгэр бу киниэхэ маннык бәлие бериллибит «Заплат сохранения и развития родных языков Якутии» диэн үлэдин хамнаһын үрдүктүк сыаналаан, ылыахтаах киһи ылбытыттан биһигэ миэ сүрдээҕин үөрэбит. Кэргэнигэр ынаабыт хоһооно Кыйлар Прасковья Гаврилевна лыыт көрдөнүс сыл устата үрдээх ээлээхтик өйөһөн олох уустуктарын ыарахаттарын иккиэн туораан оҕо төрөтөн сиэн биэбэйдэһэн дьиэ уот-туттан үлэни да үлэлээн үллээхтик олорбуттар. Бэбээлэрин кытары. Бу маннык олохтоох айар үлэлээх народной сурьяаччы Семен Андреевич Попов быйыл өргөйдөөх юбилейа ону дьон сэргэ биһиги ыытырар конкурстарбытыгар, тэрээһиннэрбитигэр, кэлиҥ сылдьыҥ диэн уонна Семен Андреевичы бэйэтин илэ көрсөн кэпсэтиҥ, сүбэлэтиҥ диэн кэпсээрбит бу хаартыскаларынан сылайты оҥордубут, айымньыларын барытын теһи сатаатыбыт, онон кэлэн биһиэхэ öҥүрүү таҕыстар эрэ кэлээриҥ, сылдьаарыҥ, уонна үөрнээчилэргэ дуу, студеннарга дуу баҕар учууталлара кэнини кытта көрсүһүү тэриийэхтэрин баҕарар буоллахтарына биһи музейбитигэр зубуаннаан заявката биэриҥ, биһи Семен Андреевичтиин кэпсэтиэхпит, кини ханна баҕарар здоровье эрэ уйдар бара туруом диэбитэ. Эдэр иччаты оҕолору кытта көрсүһэрин, уопсайан нэһилиэниэни кытта кэпсэтэрин үрдээҕин сөбүлүүр киһи дьабу биһиги народной сурьяаччыбыт Семен тумат. Болгомтоҕу тиһин мактал.